Musiku la lero ndifuna ndikupasireni zimene alankhule a Charles Ben Longwe. Iwowa ndi mmodzi mwa anthu amene amamenyera ufulu m'dziko la Malawi koma ndi okhuzika ndi imfa zimene zikumachitika pakati pa achinyamata makamaka oimba. Bwanji musamve kuchokera pakamwa panga koma ndikusireni m'manja mwa Sir Charles Ben Longwe. Bwanji mukhale pomwepo mumvere audio mpaka na kumapeto. Over to you, sir. Mulindine Sir Charles Ben Longwe. Lero ndabwera ndi nkhani kapena naye kuti audio iyi ndabwera ndi nkhani yosiyana ndi zimene mmaganiza za ndale za mademo chani. Nkhani ndi nkhani yokhuza na anthu amene amatidalitsa ndi nyimbo. Amene amapita mu studio amene amafatsa kulemba nyimbo zawo ali okha, ndikuitenga nyimbo ija ndikuichita practice bwinobwino, ndikupita mu studio ndikukayesera kuipanga ndikuipanganso mpaka na ituluke ikhale perfect, ndikukayijambula video ndikuipanga ndithu bwinobwino mpaka na kubwera pa social media anthu ndikumayionera pa YouTube kapena mu zimbale zina. Ndikuyankhulana ndi inu amene maimba nyimbo zimene zimatidalitsa. Chimene chandipangisa kuti ndiyankhule zimenezi, pali nyamata wina amene wangotisiya kumene posachedwapo mpambuyo timati Trema. Nyamata ameneyo ineyo amandidalitsa kwambiri. Kumalawi anali osatchuka osadziwika bwinobwino, komano ena ife amatidalitsa oti tikapanda kuonera ndi kumvera nyimbo za Trema timakhala ngati kuti mwina mwake sizikuyendanso yayi. Munthu wachiwiri amene ineyo monga Ben Longwe wakhala kundidalitsa ndi atoti manji. Moti sipamadusa 3 days kumamvera nyimbo za atoti manje ineyo sindidziwa anthu ena sizimatopetsa. Ndikhoza kuimvera nyimbo imodzi mpaka na kaya kangapo olo kuibwereza nyimbo imodzi koma pa YouTube kumusapota munthu kumeneko. Chimene chativuta kapena chimene chandivuta ineyo personally ndi imfa ya anthu amene mkudalitsa Malawi ndi nyimbo zimene mmapeka nokha ndikuzibweresa pa social media. Pali zinthu zingapo zimene ndifuna ndiyankhule ine, ndipo ndiyankhula ngati munthu komanso ndiyankhula ngati munthu wa uzimu. Ndinene choncho chifukwa siningane kuti ndine prophet koma ndimaneneranso koma sine prophet yayi. Anthu amandidziwa bwinobwino ndi zinthu za ndalezi kapena za ma demonstrations tikamatukwanizana kumeneko, koma tikabwera mu uzimu ndi anthu ochepa amene amandidziwa ndi zinthu za uzimu. Komano nkhani imene ndifuna ndibwere nayo pano ndionena kuti ndikuseguleni maso pang'ono anthu oimba ino. Chinthu choyamba, munthu ukamayimba ndi zinthu zako sizikukuyendera bwino, pewani kulandira mphaso zimene ena amakutumizirani. Ndinoimba mwakuti yaitengani 200,000, yaitengani 1 million, iyayi ndakugulirani galimoto, iyayi ndakupangirani zakuti, iyayi mubwere kunyumba tizaonane tizacheze. Mupewe kulandira zinthu iniyo zinthu zanu zimene Mulungu anazikonza kuti muzizipeza ndi through talent imene niyo muli nayo. Ndipo talent yanuyo ndi chimbale chanucho mukachitsinja bwino ndikuchiponya pa YouTube, anthu akamachibrowser ndikumaonera drama ku YouTube kuja ndikumazipeza chifukwa mwayikako nyimbo yanu kumene kuja. Chinthu chachiwiri ndi pamene nyimbo yanu ijamwaika kapa CD kapa DVD nde mwatuma anthu ena kuti azikugulisirani m'misikamu. Njira imene ndi ya namba 2 yopeza drama mu njira ya chilungamo ya nyimbo zanu. Njira ya namba 3 ndi njira yopita pa stage kupanga stage ndikukaimba pa stage anthu alowe alipire. Ndi njira zopeza drama zimenezo.
koma munthu wina akakuyitanani wa ndalama zake kachani olanyamatena tabwera kuno tili ndi pate mwakuti iweyo samala chifukwa chona kuti anthu oimba ambiri anajoyina ma secret societies okuti iwe sukuwadziwa. Nde umangopezeka kuti iwe uli pa gulu la anthu kumaona kuti uli ndi oimba anzako, koma anzako aja mwina nyimbo zawo poimba amaimba through darkness. Nde amakuyitana kuti uwajoyine koma iwo sakudziwa, kukhala papate paja kusangalala chanchani. Nawo anthu amene amakupasa ma gift aja akayamba kufuna zawo zija, nde iweyo ukane. Ena amatha kukuyitanira pa meeting kukhala nawe pansi mukuimba bwino kwambiri, komano tifuna tikuonjezeni mphamvu ife tili nazo kuti muzikondedwa kwambiri. Akuuza zisisi zawo zonse bwinobwino nanga siwo wafewa, mwina nthawi imene akukuuza muwaledzera. Mwina nthawi imene akukuuza zimenezo akumwesa zinthu zimene iweyo sukudziwa kuti ungayankhe kuti chani. Komabe ukapita ku nyumba you have to decide. Kuna kuti koma utadzuka kutuloko you need to decide kuti koma zimene amandiuza anzangaja ndizoona, zimene amandifotokozera anzangaja abwanaja zimene amakambaja ndizoona. So you have to recall everything zimene umauzidwa, then you have to make decision out of it. Now, danger zone ndiponena kuti these people they have already disclosed their secret kwa iweyo pantame nanali nawe pa meeting. They have already spoken things zimene sana nile kukuuza time nanali nawe pa meeting, and the way you were responding so positively chifukwa chonena kuti unali utamwa zinthu kapena utadya zinthu zimene sukuziziwa meaning yake. Umangoona ngati ukumwa Fanta, umangoona ngati ukumwa Coca-Cola, umangoona ngati ukumwa juice, umangoona ngati ukumwa zina zake zabwino zonunkhira bwino zosegemera za ma fruits. Koma usakudziwa kuti zimene wamwa zija wamwa moyo wako omwe, ndipo ulibe choice chonena kuti ukhoza kuchita disclose zinthu zimene zayankhulidwa pa meeting manager. Now when you sit down and begin to recall zimene zimakambidwa ku meeting kuja, nde ukufuna upange object kapena ukupanga object kuti guys nkhani zonse munandiuza zija ndinazimva, koma ine I'm not ready kupha mayanga, I'm not ready kupha bambo anga, I'm not ready kuti ndikhese magazi kapena ndifike ku deep za zimene mankhula zija. I don't think I'm ready to do that. Nde anthu aja madziwa kuna kuti sopano uyu ngati wakanati ulula chifukwa watimva tikuyankhula izi ndi izi, ndipo wationa kuti timankhula ndife akuti. Sono tikamusiya chonchi atiulula. Nde pali njira zosiyana-siyana zimene amazigwirisa ntchito, zimene ineyo panopo ndifuna ndikuuzeni njira zimene amazigwirisa ntchito. Mudziwe kunena kuti music industry is not a small industry, ndi industry yaikulu kwambiri. Imakhuza anthu amba, imakhuza ma middle class, imakhuza so ngakhale anthu amboma, imakhuza so azibusa ena amene siya maprofeti ena amene sali auzimu, imakhuza ndithu mmadera osiyana-siyana. Chimene chocho nde muchidziwe. So pano mukamba kuchita disclose zi secret za anthu aja, amaona kuna kuti sopano ife apapa tiyaluka tipange bwanji. Ali ndi njira zawo zosiyana-siyana zimene amagwirisa ntchito. Mwayiona imeneyo. Amatha kukuyitanani kapena wina ake kungokuyitanani kapena nako kukupangirani show kumene kulipira china chilichonse ku show kuja kuti ife show ija talipira kale, whatever, you just come and sing and whatsoever. Iweyo basuka za machoka mepo drama zonse zimene gawo la drama zina uzakhala kupita nazo. Koma ifeyo talipira kale show, tapanga china chilichonse zida tapanga takonza kale, inuyo mungobwera kuzayimbako advert tapanga kale pa radio chanchani za iweyo zonse tapanga, iweyo ungobwera. Now pali chinthu chimodzi zimene sumachizindikira chiona kuti these people they have already hooked you, kuna kuti ulendo ulipo, iweyo upita ndithu. Amakonzera mpando wako okuti uzakhale bwinobwino, kukuthira zothira zimenezo kandi mapauda ku Dubai ayika pamene poti azingoendera nthupi poison, akangogunda kumtima basi iweyo wapita. Mwayiona imeneyo. Kapena apanga zina zake basi ubongo wako usokonekera, usakanikirana ndi magazi ndi madzi chifukwa choti poison walowa kwambiri. Kena kono ndi zimene zimakapezeka kuna kuti
unoko munthu wakomoka bwanji, matenda namba bwanji, zinakhala bwanji, koma amene amadwalira ndiona kuti mpakana angakomoke chifukwa choti anakuthira zothirathira ndi zina zotero. Nde chenjezo ili lipite kwa onse amene ndi ma musicians amene anazipereka kuti azitidalisa ife Amalawi through nyimbo zawo. Ngati simunakonzeke kukhala kujoina ma secret societies papano tinde azibusa osiyana-siyana, you might think kuna kuti kupita kwa mbusa ndipo mbusa yakukuthandiza. Tili ndi anthu ambirimbiri oimba who have already joined this and anapita kale very far. Nde iweyo munthu onena kuti pena pake zinthu zimachita kudumpha, nde ukamva kuti oimba olemera jandiitana, ena mumayitanidwa kumene kunja, tiyeni tizipitani kunja, kuli asogoleri ena ake amanena kuti tiyeni tipiteni kunja kupanga target, kuti kunja tikupita kutupanga target uyo ndi amene tifuna tikamuchite eliminate ameneyo. Mwayiona ameneyo, mupita kunja kuja musangalala, koma target uli iweyo koma usakudziwa, ungoona ngati kuti yayi boma likutikondera, boma likutithandiza, boma palafikapo dzina langa latchulidwa latengedwa tupita ku America, koma nosakudziwa kuti kupita ku America kuja kapena kupita ku Johannesburg kuja ulendo wako omaliza ndi umenewo, mwina wauona opitira koma obwerera kuti ukafike kumudzi osabwerera chifukwa chona kuti they know how to eliminate people amene akuoneka kuti ndi ochenjera kwambiri, kuwadyera ndrama zawo ndikumakana zinthu zawo zija. Now tikamachita cast out demons amene timatulusa ziwanda kapena kumanga ziwanda kapena kuzitumiza ziwanda kumene zimayenera kuti zikakhale, tikamanena kunena kuti Satana I bind you, umachita bind Satanayo ndi zinthu zake zomwe zimene iye ali nazo. You don't say I bind you Satan, komano zinthu zako zokhazi ndisire ndikhale nazo. Sitimapanga zimenezo ya, because palibe chinthu chochokera kwa Satana chimene chimakhala chabwinobwino chilibe zinthu zina mkati mwake. When you bind Satan, you must make sure kuna kuti you bind Satan together with the things that Satan does or the things that Satan have. Ukama bainda Satan, ndifake mumatimva ina fe tikamayankhula za ndale kuti tafika ku ndale, kapena tikamatusa maudio za ndale, kapena tikamayankhula zinthu zokhuza ndale, sitimanyengerera. When we bind the devil, we bind him ndi zinthu zonse zimene ali nazo. Ndipo timadziwa kuti Satana apapaka ikakampeza ikamufola kwambiri. Whoever is involved, audio imene ndikupanga panopo ikamufola kwambiri, ndipo adziwa kuti ali ndi anthu amene akulimbana nawo amene akumudziwa zimene akuchita. Mwayiona imeneyo. Nde ukamachita bind Satana, you don't bind only the devil, but you bind the devil and his demons and everything that belongs to the devil. You must bind them. Ukachita bind zimenezo, ukamazitumiza kuti pitani kumalo achipululu opanda madzi opanda chani, zizipita zonse Satanayo ndi angelo ake ndi zinthu zawo zomwe ndi ma demons zonse zizitumiza kumene. Mwayiona imeneyo. So pano ngati sukufuna kujoina zinthu zimene zizi ma secret societies, don't involve yourself ndi anthu amene ukuwakayikira kuti these people might have joined, kapena these people might have might be part and parcel of the things of the darkness. Awakundiitanawa akundiitanira chani, akundipangira show bwanji kulipira chilichonse, aonamo chani mwa ine. Chifukwa ena inu mwina simadziwa kuti ife anthu fe timakukondani pa nyimbo zimene mumatulutsa. Mumaona ngati tikhoza kukonda ndipo kapokha mutajoina ma secret societies, kapena mutajoina kapena muli party ndi anthu ena ake amene ali otchuka. Nde maona ngati kuti mukaziphatikiza ndi anthu otchuka aja, nde kuti inunso mutchuka, ife tiyamba kukondani faja zimenezo. Let me tell you, we like your music, ndipo timapita ku YouTube ndikuka downloada music yanu ija, ndikuimvesera kapena upanga play music yanu ija, kuimvesera inuyo osakuimbira ni phone kuti tinamvera nyimbo zanu zija. So don't think kuna kuti ngati simuna join ma secret societies, muzicha check ku YouTube kwanu kuti lero ndapeza anthu angati amene
panga cheki ku YouTube nyimbo yangayi ndi anthu angati amene apanga view. Ngati wapeza anthu 10 kandi 1000 kandi 1k kaya wapeza anthu 5k yamika Mulungu ndipo onesesa kuti you must work hard kuti next time anthu amene azachite view nyimbo yako azakhale ochulukirapo, komano not in a way of joining other people kukakhala ndi pate kaya kuti things like that, because you don't know kuna kuti you have an impact. Nyimbo zako anthu amazikonda, then these people they know kuti nyimbo zako anthu amalawi amazikonda, then they become jealousy and they've got all resources and everything yokupanga eliminate. They can eliminate you using anything. Mukoza kukhala pampando ayikapo pauda wina wake wa ku Dubai, pauda ujandi kumango kwera mtupi ukafika kuntima, basi ndizimezi umamva kuti thupi lako silili bwino, uli pa stage ngati mene wamwalira mbali wathu atoti manje. Uli pa stage thupi lako silili bwino, ndikapomekaye poison uja kuyenderera akufika kuntima kukomoka naye tente atengeni tipite ku chipatala limabweresa munthu ofaifa. Ndendi kuyankhula kwa inuyo amene mwasala, amene inuyo ndinu daliso kwa anthu a Malawi, koma mwina simudziwa, musamale ndi anthu ena otchuka amene mukuganiza kuti kutchuka kwa uko mwina chifukwa choimba. Komano kutchuka kwa uko sikuti chifukwa choimba, koma anatchuka chifukwa anajoina ma secret societies. And they want all of you kuti mujoine kumeneko, achitedi kuti anyamata ambiri mukhale a sataniki, dziko likhale oimba onse akhale a sataniki, azipanga za sataniki zimene zili chisokonezo pa dziko lapansi pa. Nde mukama imba nyimbo zanu, mukamachoka pa khomo la makolo anu, mmene mayamba talent yanu iwo kunalibe, mmene mapita ku studio ndikatulusa nyimbo yanu yoyamba anthu ndikuyikonda iwo wakunalibe. Now inuyo mwakhalano pamapu, anthu ena kukutchula-tchulani, anthu ena kuyankhula za inu, ma radio station nyimbo zanu akuzimba, amene wakunalibe. Nde amafuna kuti inuyo mujoine gulu lawo kuti azitha kumapanga zinthu zawo. Ndinu ndifuna ndikuuzeni Satana kapena kufumu wa Satana mjekezi kulibe kontendere. There's nothing like that. These people sagona tulo, ndifuna ndikuuzeni. Enawa masana amaoneka ahandisa, amaoneka bwino, usiku ndindondocha. You don't know about this. Mayona ena amaoneka ndithu ndi nyamata oneka bwino, oyimba, very handsome, komano usiku akuluakulu kuti muone Mulungu akuseguleni maso, mwaona anthu amenewo, inuyo simungayang'ane kawiri katatu, ndipo simungakhale ponse. Amasanduka chinthu china, ena wamasanduka njoka imene, njoka ndithu ndikumameza anthu akusowa mtawuni, kumameza amenachi. Wapeza kwa meza, kutenga mahule, kupita nawo kunyumba, hule limeja la sowa, silizaoneka so anthu sangadziwe kuti kodi zathuja nalowera kuti. Chameza chinthu chimene masana mukamachiona pa YouTube, ndikumaona kuti ndi munthu oneka bwino, nsikana oneka bwino, nyamata oneka bwino, usiku ndi chinya. Now mukamafuna kuti muchuke kapena muchuke mwansanga, you must make sure you work hard. Kurumpi uku kuli sing'anga wina ake ngati aliko, oti ine ndi wakumpoto, dzina lake akuti chikulu nkujilimbikira. Chikulu nkujilimbikira, ukapita kumeneko kuti ine ndifuna kukhwima, ine ndifuna kuchita bwino, ndifuna mundithandize, amatha kupasa malo ogona, ndikupasa pokhala, gonani apa, kupasa chakudya, tiona na folokoloko mamawa. Folokoko kadzuka, kupita kumalo kumene karumu kamene apangira zinthu, amakuza nti amwene tinakupasani zakudya zolija, malo ogona, koma panopo konzekani muzipita, chifukwa cha chikulu ndikuzilimbikira, chikulu nkujilimbikira, osati izi zimene mukufunazi, zimene zizikuthandizani. Mukapita kunyumba mukayambe kuchita bwino, mukapita kunyumba mukayambe kuthamanga kuti muone kuti zikuthandizani bwanji. Chikulu nkujilimbikira. Nde ine Ben Longwe ndifuna ndikuuzeni ma artist amene matidalisa ndi music. Chikulu kujilimbikira, musathamangire zinthu, mupita tikukumvani kukoma. Munyamuka tikumva kukoma kuti nyamata uyu ndi daliso, nyamata uyu amatidalisa, simply because kuimba kumene mkuimba kuja, kumene mkuchoka kukhomo kwa makolo anu, ndi kumaimba kuja mkuona kuti simukukwanira, komano mufuna mukajoina anzanu amene ali otchuka. Kuchuka kwawoko inunso mmadziwa kuti kuchuka kwawa sanachuke mwanjira bwino. Mwayiona ku dziko lathu la Malawi pano kukufa anthu ngakhale ena kuti soimba,
ena angoziyendesera galimoto yawo kungomva kuti wafera mgalimoto. Panopo dziko lafika povuta. Olo Minister of Homeland Security nzeru zamuthera alibe nzeru, ndipo Mulungu anachita kupanga impute nzeru zonse. Panopo palibe akuteteza nzake. Nde musamale kunena kuti mukamaona nzanuwo kapena akamakuitanani bwerani ku meeting samalani. Akamati tiye tikaimbeni ku John. Eti mwafunse kuti chifukwa chani akuti tikaimbe ku John. Chifukwa chani akuti tikaimbe ku John. Kodi ineyo dzina anga kuti azilitchula ndatchuka pati kuti mpakana tikaimbe. Iye ena ake ananyamuka ku Malawi kubwera ku South Africa kuno kuzaimba. Gulu lonse limene linali kunoko linabwera kuno kukwera ndege. Nyamata modzi yekhayo ndikunkwezesa basi. Ku Malawi sadafike basi nachita ngozi omwalira mbasi mukukhala yekhayo. Mayona kunali nyamata ujatimati ndani uyu anamwalira ku Mangochi. Anakaphira nyumba ku Mangochi. Nzokamba zambirimbiri zosamveka bwinobwino maina anthu ngani zake zimangokhala kuti anthu angozikamba kamba kenako zizapita, because those people pambali ponena kuti akhoza kuchita eliminate miyoyo aliso ndi mphamvu zochita neutralize markets anthu kusapitiliza kuyankhula. Tina ndi Grace Chinga Mofati anamwalira mosadziwika muno mutu zoyankhula zinali zambirimbiri komano sizidapitirire mpaka na lero lino palibe munthu amene adafunsidwapo mafunso pambali pa anthu aku Times kumafunsa mafunso ena ndi ena komano nkhani zawo sizimapita patali. Weyo wafa makolo ako akwanu palibe chimene angachite, because these people they are powerful. Mudziwe zimenezo, they are very powerful. Nde akamakuitana kuti bwera kuno let us have a meeting, ndikuuza ni chinsisi china kuti anthu awa amadziwa zimene amachita. Mudziwe ichi kuti mudziwe ndikuseguleni mutu pano. Inalipo nthawi imene achagwera amayendera ma former president, kamayendera Abakili Muluzi, ukayendera former president Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo achagwera aja popita kumanyumba anthu amenewa ananyamula mpando wawo ku nyumba. Do you know the reason why? Mumadziwa chifukwa chake ndi chani? Akudziwa bwino zimene zikuchitika pa dziko lapansi pano, mwina akhozanso kukhala pattern parcel ya zimenezi. Anadziwa bwanji kunena kuti uyenera utenge mpando wako ukapita kumene kukakhalire mpando wako. Pali zinthu zimene zimachitika ndi mipando. Lero ndikuseguleni mutu, mipando ndisiyabwino. Munthu ukhoza kupita kumalo ndikukapasidwa mpando wabwino, iwe ndikusanga ndikutenga mapicture pa mpando wabwino paja, koma osadziwa kuti mpando wako umene wapatsidwa uja ndi imfa yakonso yokuti iweyo uzipita. Kuitanidwa ku meeting, itaonapo anthu kupita ku meeting, kukakomokako ku meeting kuja kuatengera ku chipatala, maliro ndi omwewo. Tinaona amunyenyembe mu dziko lathu lomweli nthawi ya Bingu wa Mutharika. Amunyenyembe anali speaker wa nyumba ya maamulo, anakhala pampando pompo anagwa kukomoka kuatenga kupita ku chipatala, malironso ndomo. Zimene ndikukuuzanizi ndi ma reality ndi Ben Longwe. Ndifuna ndikuuzeni zimenezo. Ineyo ndi Ben Longwe. Ndimamenya konsekonse kukabwera kundale, ndimaphulisa chilungamo. Zikabweranso izi Mulungu anandidalisa kuti ndiziphulisa chilungamo. Ndiziyankhula chilungamo, apa ndikuyankhula ndi ma musicians, sindikuyankhula ndi andale, sindikuyankhula za HRA, Human Rights Ambassadors, sindikuyankhula za Malawi Fest, sindikuyankhula za ndale nonse, sindili panopo ngati omenyera ufulu, koma monga Malawi nzanu amene ndikukhunzika ndi imfa zanu zazizizi zimene zikuchitika mu dziko la Malawi. Panopo chaka sichinathe, koma oimba mwina follow apita chaka chinocho sitinamalize, koma oimba abwino okhaokha amene amaimba bwino nyimbo za wanthu kumazikonda apita. We don't have them 4 people. Chaka sichinathe siuzoti pomafika December chiwerengero chikha chitafika lipati, komano chaka chomwe chino ena ongomwalira pansipa osadziwika ndendi osanena, koma odziwika bwino mwina follow adutsa mwina 5 kumwalira kwa atoti manjere. Mayona, there is something that deals with the seat, and there's something that deals with the stage. Muntu asakunamizeni kuti bwerani kunoti ndi meeting yake yosadziwika anthu kumangoseka kumangomwa waini zosadziwika bwino ngodziwa kuna kuti meeting imene ndaitanidwira panopa si yabwino. Ndipo mukaitanidwa ku meeting, ndinene zimene zingakhale ino andali mundimve,
koma ndikukamba sizandale mukapita ku meeting akakuyikirani mipando kuti mpando ndiwa iwe ndiwo wako ndiwo sinthani mipandoyo kakhaleni pampando umene sunachidwe deserve olo mukakhale pampando ndi public mwayona ameneyo sikuti mukhala zisiru ya chifukwa these people they are very intelligent. Ine Charles Ben Longwe I know ine ndimaona zinthu masomphenya komanso pali ena amene kundithandizako zina kuti tizikhala bwinobwino pa dziko lapansi pano mwayona anthu anzeru ndinaonera ndani Bishop George Samuel ndi amene tili ku Bible College ku Assemblies of God AGST tamene anali district superintendent aku Zomba district Assemblies of God church. Tikakhala ndi meeting kapena kuti msonkhano iwaja amakakhala kumbuyo ndi anyamata azinzawo ali kutsogolo mwayona amene ndinaphunziranso kuchoka pamenepo. Number 1 kumakhala kuzichepesa, number 2 kumakhala kusungira moyo chifukwa mipando si yabwino. Mona Chakwera analimbana kwambiri ndi profesa, Achilima analimbana kwambiri ndi profesa, kuti profesa Arthur Peter Mutharika achoke pa mpando akakhalepo iwo ona zimene zikuchitika le. Nde mpando si chinthu chamasewera. Manimvesa amenepo. Ngakhale kumwamba akuti kumwamba ndiye mpando wa chifumu. Ndipo dziko lapansi ndiye popondapo mapazi. Mudzidziwa kunena kuti Satana anaukira Mulungu kuti azigwetsedwa anamba kuukira Mulungu. Chifukwa kumene kuli Mulungu kuliso mpando wa chifumu. So mpando ndi chinthu china chake chona kuti you must think very deep, go inside and mukaone zinthu zimene zimachitika ndi mipando. Lero tikumva kuti ayi agwengwe achosa pa mpando paja komano ayikapo wina. Komano kwachotsa kakangwa panga transfer sikuti awachotsa angwapanga transfer kwachosa pa mpando kwapasa wina ndikumuchosa uyu pa mpando ndikumpasa so mpando wina kusonza kuti these people are still strong panchito yaopo komano it was not like that in their Timothy Ntambo ndi Elson Huankaka pa mpando pa janajo seratu ngakhala malandira besala Timothy Ntambo pampando bajanajo salu nkala mandira sala. These people angwa sinta kwachosa mpando kuti kungochita swipe mipando kuti mpando u akhalepo gwengwe mpando u akhalepo wakuti mipando yawo ije kupitirana. Zimenezi ndi zimene dziko lapansi limachita. Now I'm giving you the warning. Yona kuti mukamaitanidwa kuti bwerani kuno muone kuna kuti akundiyitana indani. And chifukwa chanu wandikonzera mpando kuti ine ndikakhalepo ndikafika ku meeting. Umene ndo wabwino. Don't just get excited kuti kumene ndikupita kuli bwino anditana zabwino kusangalala kuponya zinthu pa social media mupita kapena mukhale nthawi zambiri organizer inuyo oimba. Mukapanda kutero chaka chino chikamata titayanso wina tikamamba chaka chamawa anthu ambiri akhala kufa. Mukachenjera muzipulumusa nokha ndi miyoyo yanu chifukwa dziko limene tili ndi mimbulu imene ikumeza miyoyo anthu. Anthu amene akupanga zikhawo njala imene ndinanenapo nthawi nayo kuti njala imene ndi njala yona kuti wina wake wayikonza. Yona kuti drama za fertilizer zilipo sikuti palibe yayi. Drama za fertilizer ndizi pitani mukagule fertilizer wina wake akungopita straight ku butcher ata akagula fertilizer ku butcher kumakhala fertilizer. Wina kupita straight ku pharmacy kumakhala fertilizer. Izizi ndi zinthu zimene zimakhala kuti azipanga create kuna kuti patsogolo pakukhala njala anthu azifa mu njira ngati izizi. Nde Satana amapanga njira zosiyana zofera. Olo panopo wapanga njira zofera iweyo koma tufyagwa back to sender, you are not gonna die now. Komano I must tell you now you must be very sensitive with the way the devil is doing his things. Mayona mwina dzina anu lili pa list as I'm speaking right now. If you're a musician zina ko likhoza kukhala pa list kuti mene tateromu who is next. So ngati suseguka mutu ngati audio yanga isikupeza ndikukusegula mutu edi iweyo ukhoza kukhala next. Koma pray to God that God must give you the grace. God must give you the eyes to see, to foresee things zona kuti anthu ena sakuziona. Ndipo anthu ajauzia adabwisa akamakuitana kuti ineyo I'm not sure kuna kuti I can attend such kind of meeting. Chifukwa chona kuti sinapange program yoti ndikhoza kukhala ndi meeting yayi.
Mayiona amene ndikazakufunani ndizakuuzani ineyo ndikazafuna kuti tikhale pa meeting, I'll let you know, but for now thank you. Chimene chocho chindipitirire itanani ena abwere kumene. You have defeated the devil. Ndipo azikuyang'ana ndipo ngati iweyo sunakakhale nawo pa mpandopo ndikukhala nawo pa meeting, zifukwa zokuphera sizimapezeka. Mayiona zimene sizimapezeka chifukwa number 1, iweyo sumwa nawo zimene amamwa, sudya nawo zimene amadya, sumva nawo zimene amayankhula, ndekuti iwe you are blank, this door is closed. Iweyo door yako imene ili open ndi door yokhayo ya music yako kuti ipite patsogolo. Mayiona ameneyo. In other ways, kapena in short, let me put it this way, muzikutisidwa ndi zazing'ono zimene Mulungu amakupatsa. Zazing'ono zija mugulisa timbale tanu 100, 1000, 20,000, 50,000, be satisfied with that. Zinazi si zanu zisiye. Zinazi zimezi chimene chikuponyeni. Because mudziko mwathumu panopo kuti muone Malawija, si Malawi isoya panopo. Ndi dziko lina lake, tili mudziko lina lake limene mwazi ukufunika kwambiri. Anthu azifa makamaka inu achinyamata kuti muone panopo imfa zimene zikuthamanga pano si azigogo. Azigogo akufa chifukwa mwina cha zikhawo ndi amene akumwalira. Komano imfa zimene zikuthamanga panopo ndi achinyamata, and I will tell you the reason why. Ku Habakuku chapter 2 akunena kuti lembani masomphenyawo nimuwachenuse pa magome ndipo achinyamata athamange nawo. Mayiona ameneyo. Lembani masomphenyawo ndikuwachenusa pa magome kuti achinyamata athamange nawo. You know the reason why Satan amakulonda? Because ndinu achinyamata, because you are strong. Chifoti you are strong, Satan amafuna those who are strong, not those who are weak. Mayiona ameneyo. So that he can defeat the strong. Chifama dziwa kuti when he defeat the strong, kuyimba kumene mayimba kujamuka ngoyimba nyimbo ina yake ya ndale, imakhala ikuyende kusintha zinthu ndikuoneseni pang'ono nyimbo za invasimereka. Akayimba ya ndale ina yake akayimba pa. Imakhala ikuthamanga osati masewera. Mayiona amene imakhala ikuthamanga nyimbo ya Mulaka Maliro akayimba ya ndale imathamanga. So the devil is looking for you. Ndifake mukapeza kuti Mulaka Maliro lero lino si wachali chichija mmadziwa chijayi. Chifukwa he was strong. He managed to stand his ground. Kuteteza banja lake, kuteteza family yake, kuziteteza yekha, panopo mukuona kuti nyimbo akayimba nonse mitu ikumadzuka, komano ikuzuka bwanji. Chimene chocho ndichofunika kuti lero muchidziwa achinyamata, makamaka inu ma upcoming artist, you have to know that there is the devil and the devil is real. And you must pray to God so that God must give you the grace and the anointing imene koza kukuthandizani kuna kuti you can fight the temptations, all the temptations. There's my temptations that are there is temptations of immorality, it's temptations of immorality. Yokuti muzipanga ziguro. There is temptations of money. When you are poor, you've got nothing and someone is showing money. That is why mukapeza kuti ma temptations of money akumakapeza ma activists. Somebody, those people who says if and don't menyera ufulu anagwa kale ndi ma temptations will give you this money uziasogoneza anzako. Muntu ndikulandira ndama utasogoneza anzake. Mwayiona ameneyo. Ma temptations, those are temptations of money. Iweyo mphawi ukuvutika, renti sunalipire, ukapa kompa makolo ako, you want to become rich so fast. The devil will show you kuna kuti we have money here, come here. Tapama yako aja uchuki. Tamva oimba ambiri ena ku Nigeria kuti azichuka, they killed their mothers, whatever, for them to succeed in life. So you must pray. Let God help you. Mukamayamba talent yanu ya music, you must pray to God and say, God, now that I'm entering into this industry, I need your presence. I need your guidance. Palioimba wina wake, manager wake ndima yake, he is doing fine, he's doing great in music in South Africa. Mayona meneo. Ndawuzina zako na kuti God give me director wabwino, manager wabwino, manager opa mulungu. I want that. Komano tima tamangira anthu amene achu. Okay, fine.
ayi ndi malangizo okuti anthu ambiri amvera, malangizo okuti anthu ambiri amvesa. Ndikukhulupirira kuti aliyense amene wamvera audio iyi akhonza kuichita forward m'magrupu ndi cholinga chokuti oimba osiyanasiyana audio iyi amvere. Ndi malangizo amphamvu ndithu amene mwatipasa Sir Charles Ben Longwe. Bwanji guys, mutachita subscribe kufikira siku linanso limene tizabwere ndi programu yanga lomwe. Dzina langa ndine Sam Mavita ndipo iyi ndi Sam Mavita YouTube channel. Please remember to subscribe. Bye.